أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagan-paganayan sia na indua ku sa Allah i wata ku a nia si Datu Wawi Sultan Sandayan, ka nia ba a kina-schedule ami na da pan puasa. Ka u di kena bu su nuget den a nabasaran na di gkapia i ginawa ku. Ka entu ba kagina da aku den makaapas lu sa Lutayan, kagina di den penggenggen su lawas. Ka upama ka bantangan ta i bitiala, na ya mauget i uras ami sia kanu marakel a taw, kumin kanu uras ami kanu pamilia nami. Apia su kapedtulug na pedtakan i banengel endaw i katulug. Kagina insya Allah, taman a bibiag aku pan isa na ginawa ku bu, na di ku kalinian a aren bakante kanu uras ku a da dikena ya nin naka-record na simba kanu Allah. Ka upama bu sa maya ka ilen na malu makalidu bu man sa ginawa. Kagina langun taw na mauli sa hadapan sa Allah, sakaminutus bu a uras nengka a da nengka kadalemi sa simba sa Allah, idsa nu Allahu Ta'ala sa leka. Na u di kena bu maitu sa di gkapia i ginawa, na makalukay bun sa Lutayan. Ugaid endaw i kinapasad i muka na kainem aku sa gamut. Na alhamdulillah, apasen ku tig ku i kanasuled ku a nia si Datu Wawi, kagina kaped den a kinaapas ku lun sa tidtu, da pan mauma i puasa naka-schedule ka i ikadua nasisita su kanda'wa sa nia ba a area, kagina katawan tanu i nia nakabalibet a nia na dikena tanu pagidsan a manga Muslim. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Kagina ka maitu, batian tanu i Suratul Baqarah, ika-183 ka ayat. Sa ngin i sikritu nu Allah kapapapuasan taw. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Hey sekanu a manga taw a bangimbenal, pibaliugatan kanu sa kapuasa sa mabun su nangauna sa lekanu ka endu kanu pembuatan a gilek kanu Allah. Ilay nu ba i, saka ayat pon a nan a kinadtalu nu Allah marakel den i makagip. Ika ba i, telu timan a nan a kalima. يا أيها الذين آمنوا. Ikaisa, آمنوا. كتب عليكم الصيام. Kapuasa. لعلكم تتقون. Endu kanu kagilekan. Telu timan ba nia na lu tanan i pembetad sa pamusungan. Makagip. Hey sekanu a manga taw a bangimbenal. Entain a bangimbenal a? Su manga taw a bangimbenal i pamusungan, ka embiraya i bangimbenal enggu balitiala. Ya balitiala na galebek. Ya bangimbenal na pamusungan. يا أيها الذين آمنوا. Hey sekanu a manga taw a bangimbenal. Ka bangimbenal na di gailay. Kagina lu pakabetad sa pamusungan. Ugaid na ya sagaga na makineg. Panun i kakineg lun? Amaingka edtalun su dila, la ilaha illallah, di ka pon balitiala i bangimbenal, apia pan nakineg, ya tabia mailay nengka a nggalebeken, ngin, amaingka edsambayang, edzakat, langun a kasuguan na Allah ka enggulan nin, entu pan ba palitiala ka sa bangimbenal sekanin kanu Allah. Ugaid a matag a pedtalu sa la ilaha illallah, ugaid a di bu edsambayang, mabuta benal. Na ilay nu, يا أيها الذين آمنوا. Hey sekanu a manga taw a bangimbenal. Endaw i pembetad i kabangimbenal? Sia sa pamusungan. Na kagina kayu sa pamusungan pakabetad na di gailay ka sikritu. Tinawag u Allah i manga taw a bangimbenal, enduken pibaliugatanan sa kapuasa. Kapuasa na sikritu. Ka ba, kena mana kadsambayang. Mawatan pan a maya nengka a tig nengka pedsambayang. Mawatan pan a maya nengka na pegagi. Ugaid na kapuasa, apia bagubay ku bun di nengka katawan i pebpuasa. Kagina sikritu. Ya nguna simba sa Allah na nia ba i sikritu. La'allakum tattaqun. Endu ka gagilekan. Gilek menem sa Allah sikritu bun. Ka di katawan i entain i magilek sa kanu Allah, ya tabia, na amaingka manggula nin su kasuguan na Allah, na nan pan ba kapalitiaya ka sa gagilekan sa Allah, di makatika dalimbut, di makatika sa makutu, di makatika sa demengki, di makatika sa makatipu, namba i taw anan lu sa pamusungan nin na malimpiu su pamusungan nin. Ilay nu a ka sa kaayat anan na isa bu tanan i inisugu nu Allah. Enggu su sinugu, sikritu, su inisugu na sikritu, su gapantiali na sikritu. Na entain makagaga edtalu sa mamba i kapia nin? Sikritu langun. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Hay sekanu a manga taw a bangimbenal, sikritu su kabanimbenal. Kutiba alaikumus siyam, pibaliugatanan ku sa kapuasa, kapuasa na sikritu. La'allakum tattaqun, ka endu ka gagilekan, su gilek sikritu bun su kapegagilek. Ha? Dikena mana kapegagilek sa kaluma a mapayag. Ha, kagilek sa Allah na sikritu. Sia tanu ipembetad sa pamusungan. Kagina kanakuan i Ramadan na ya ibanguan du sa lekitanu na kagilek. Kagilek ka. Ugaid na tanudi ka. Ka di malimud san sa pamusungan nengka i dua timan. La yajtami'ani fi qalbil mu'min, fi qalbi abdin, al-iman wal hasad. Di malimud, tig u Nabi, sia kanu pamusungan nu ulipen i dua timan, ngin tu ba, kapangimbenal enggu kadengki. Di malimud i nan, ka di magayun. Ya nin maana, na entu pan ka di lemudep i gilek sa Allah na aden san kadengki. Na entu pan ka lemudep su inugut, palitiaya, kagilek, tanda sa da kadengki. Na ya san problema ngin i nauna makaludep sa pamusungan ka. Kagina pakauma i Ramadan, ibagawa nengka, belimpiu nengka i pamusungan ka sa ibagawa su kadengki. Katawan ka ngin i taman a kapasang a kadengki, u makabatia kaw sa Qur'an, na batia nu sa Suratul A'raf, ika-200 ka ayat. Enggu batia nu sa Suratul Fussilat, ika-36 ka ayat, ka isa bu i kinadtalu na Allah. Sa ngin i pidtalu na Allah, "Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah." Amaingka sasaten ka na saitan, lindung ka sa Allah. Ilay nu a, saitan a semasat. Marakel bun i nia saitan a pendarekaw. Ha? Amaingka sasaten ka na saitan na lindung ka sa Allah. Ilay nu ba i saitan, subla i kawag nin. Apia ngala nin bu saitan na da miyug sia ba tawagen sa saitan. Ka apia su ngala nin na mawag den a benal ba kinegen. Tawag ka den i ped nengka sa tig nengka, "Saitan, tabing ka nin ba." Tig nin ka pegay nengka sa laki. Di malinis a bedtuan sa saitan, ugaid a su galebek nin na minuna pan i kawag nin sa saitan. Ilay nu a. Amaingka semasat su saitan, lindung kanu kanu Allah. Binatia ni Sheikh antu, bagu minatia, "A'udzu billahi minash shaitanir rajim." Belindung den babaya sa saitan. Kagina mawag a benal i saitan. Amaingka mawag i saitan, belindungan nengka i saitan, na mambu ba da embirayan a kabelindung lun kanu manga taw a madengki. Belindungan i saitan, lindungi ka bun i taw a madengki. Ngin i pidtalu na Allah, "Wa min syarri hasidin idza hasad." Ya nin maana, iawa su kadengki sia sa pamusungan a. Kena ku ya kapembitiala sa nia aden madengki. Ugaid a abungan taw. Kagina su kadengki a makadeket kanu pusung u taw na di taliman nu Allah su kinapuasa. Kalidu sa ginawa. Kagina kadengki na ya temu i kasingit. Kagina su kasingit a ya nengka bu idsingit na leka. Su kadengki, ya nin kalinian na makua nin su kaped kanu kaped nin, u di nin den makua su kanu kaped nin na apia mawa bu. Mapia den i ginawa na taw a madengki. Ikadua a kasigunda nin i kadengki na timbang a ya nengka pendawain na su Allah. Su Allah i bagenggay sa rizki, bagenggay sa bangkatan. Amaingka inenggan ka na Allah sa kapunu a bangkatan, inenggan ka na Allah sa tamuk, na di ka bu entu ba pendengkia, kagina timbang a ya nengka dinawai na su Allah. Ugaid na makin induan ka sa Allah. Ya Allah, migkapulu i bangkatan na suled aku anan. Migkarakel i tamuk a suled aku anan. Bangenin ku sa leka ya Allah, padtatap ka kanu pamusungan nin su tutuyu ka endu di makasibay sekanin kanu nan a inenggay nengka sekanin a limu. Sia sa lekitanu na nin bu i kaped nin a migkapia. Dinengki nin, itindir bagubag. Kababeng ka nana. Ikatelu a kaledsik a kadengki na nia ba i makabinasa kanu kadsusuled tanu. Sabap sa kadengki na egkalubay su kadsusuled. Taman sa mabinasa su kadsusuled, mabinasa su kagkakalimua, mabinasa tanan su langun nu simba tanu kanu Allah. Ngin i ikapat a kapasang a kadengki? Da taw a madengki a migkapia. Ka langun a taw a madengki na ilusa ku Allahu Ta'ala. Ilay nu ba i, aden isa a tudtulan. Aden isa a mama a ya nin negosyo na pendagang sa ig. Kena ta papendagiran a maya ba, manga mineral water. Na nia ba a mama a penegosyo sa ig na subla a kasaligan. Kasaligan a benal a mama, ka ya nu kalangiw i kasalig lun, na amaingka edsambia, itagak nin pan su negosyo nin ka isambi nin pan su kulta asal makauli nin su sambi nu taw a namasa. Apia isa pilak bu, apia ketep bu, itabu nin su negosyo nin, ka tig nin angapia ku nengka ka isambi ku, ka endu ku makenggay sa leka su sambi nu kulta nengka. Saguna bu intu na tig nin a pantemiri nin da pegkuan. Ka endu pakuma nin sa untung. Guna man su sakadalepa na nan den ba a mama i pedsuplay lun sa ig. Pedsuplay lun i mama nia sa ig. Na guna makineg u datu kanu entu ba a dalepa, maya nia a mama na kasaligan a benal. Tig u datu, pangilay nu ku ba i nia ba a mama pararagang a nia sa ig. Guna nian matun, tinawag u datu sa sia ka kun. Guna bu lu, tig nin, seka i mama anan a padagang sa ig? Tig nin, uway datu. Seka i pedsuplay sa sakadalepa ku nia sa kanu ig? Tig nin, uway datu. Ya pidtalu nu datu, tig nin, da ka den, tig nin, pendagang sa ig. Ugaid na ya ka den enggula na sia ka den sa tapir ku, ka seka i tuganul sa ig a baginamen ku. Ilay nu i kapia nin a sabap bu sa salig. Sia ka, tig a datu, a nia sa tapir ku ka seka i enggay sa laki sa ig. Ka upama ka pakasalig sa leka i marakel a taw, saki pan i di makasalig sa leka. Kuinta ka den i ngin i kasla na income nengka sa uman gay ka entu bun ba i ibagenggay ku sa leka. Na sia taman sa napia i ginawa nu mama. Ka di den gayugat na su income nin bun na entu bun ba i income nin na pero pedtiakapan nin ka su datu bu. Guna su maitu na kadtapir su pararagang sa ig silan kanu datu. Na langun na tinamapir kanu datu menem ba antu na pimbuatan na kadengki. Ka maya ngin nia ka ya den migkakawasa i mama nia a da benal katagan nin a mama nia ba. U di kena sabap sa laki a di makasiken sambi sa datu. He, ka mama nu den menem i madengki a. Ha, kami bege beka madengki. Matege mama nu a. Ha, inunta i bamanua nin ba anan na kena bu lekanin. Ngin an, tig nin, ka ya den migkakawasa. Na aden den, tig nin, a gkakawasa na saki. Ka ya guna na ku den. Kagina di ka pegkakawasa ka di ka kasaligan. Na nan i a mama anan na pararagang na kasaligan. Ya nin napagitung na dengki nin den su pararagang sa ig. Aden isa a gay na linurepan nu entu a cabinet member u datu su pararagang sa ig. Sa tig nin, aden pedtalun ku, tig nin, sa leka, tig nin, ngintu ba? Tig nin, ipabpelakit a datu anan a edtalun ku kun sa leka kagina gagilek i datu anan. Sa tig nin, ngin? Tig nin, u masulut bu, tig nin, na uman ka imbitiala i datu anan na mask ka. Ugaid kena para sa COVID. Pedsapeng bu. Kagina tig nin katawan nengka i namba i datu a malimpiu. Na amaingka bagubayn nengka sekanin sa da mask nengka na gamama, gagilekan, sa endu ka sangka na tuban a yug nengka i ig ba anan a ipabaginem ka sa datu. Na tig nin amaingka maitu bu ba, tig nin, na magumpil saku. Isa a gay na pemiting su datu na nan den su pararagang sa ig sa ubay nin a ka aden ig i menem. Ugaid na mimask. Kagina order antu i sakataw buneg. Guna kalengin nu datu a mimask. Nagaip su datu. Ka ngin a tig nin ka nia pan a mimask? Ngin a tig nin bangandam sa katuban a yug ku? Guna mapasad su meeting na tinawag u datu menem su wazir, su cabinet member a madengki. Tig nin, idsa ka kun ba i nan i pararagang sa ig. Ngin a kapemask, ngin a ipegkaledsi ka kunin? Na tig nin, da ka galipunget, datu a, ka saki bu i matulun. Ka ba, kagina lekanin bun a program. Tanudi ka den i taw a madengki. Ka mumbal sa program a lekanin bun. Asal ka makambuteng bu su manga taw, asal ka malet nin bu su kaped nin, asal na ya nin bu makapromote a ginawa nin. Guna su maitu na da nin bun imbitiala su pararagang sa ig sa ngin a kapemask ka kagina lekanin bun a bitiala. Isa a gay linemu kanu datu. Tig nin, datu, di ka bu, tig nin, pegkat i ginawa nengka. Ka ya tig nin kapemask a pararagang anan sa ig na kagina nabun nin kun i ngali nengka su balikadu nin. Ika ba? Guna beliu su datu, ya nin naliwan na su pararagang sa ig a pemask bun. Endu i kinailay nin ku datu, da pan mask. Guna beliu su datu na nailay nu pararagang sa ig sa beliu su datu, mimask mamagayas. Natagu sa itungan a datu, tig nin, da pun nakapanakuri sa kaduna ngali ku ya tabia nia pan ba. Papegkayan aku nin besen, tig nin. Sabap sa maungangen su datu, nagaga nin kamontrol su lipunget. Minuli lu kani kaluma nin. Taman sa galipunget su datu, tig u kaluma nin, ngin namba i peggalipunget nengka? Tig nin, da pun nakapameddu sa madu i ngali ku, ya tabia empleyado ku anan a pedsukayan ku bu, pabaginem sa laki sa ig, apia edtu pan, uman ku mailay pemask den sekanin, kagina bangandam kun sa gabun nin su ngali ku. Sabap sa su babay, na babay na ya tatap na malemu malianget. Tig nin, na kapila pulu lagun den i kinadampung ta na da ku mabua i ngali nengka sa madu. Ngin ya tig nin ka nan bu tig nin i pakaampun-ampun a bameddu sa leka sa madu i ngali? Ngin den tig nin a kadaruaka? Ya tig u babay mapia san na makin pa i matay ka. Pematayan. Kagina nakayaya su datu. Kagina tabiat a datu i makagaya, makatika mangimatay. Na nia ba a datu na aden bagayamen nin a talibunu. Kagina nia ba i katatapan a datu tabia bu a. Aden manga datu aden ayam nin a talibunu. Ka u mareg a sakit i ginawa nin na mana asu, pedangguy sambu, entu na ner. Na ya pinggula nu datu, tig nin, sia ka kun, tig nin, kanu talibunu. Amain tig nin ka muli i sakataw nia empleyado ku, sumbali ka. Tig a talibunu nia, entain sa kanu manga empleyado nengka, datu? Tig nin, endaw i papananggiten ku sa ulak na entu ba i kua ka ka entu ba i sumbali ka. Na tig a nia talipunu, uway. Aya nan ku, tig nin. Tu ba delikado bun i nia ba. Karena entu makua ta na ayan. Guna su maitu malulem den. Tig u datu, hay seka a pararagang sa ig, di nin papedsaipatan i galipungetan nin. Sakali ka bu uli, makauli tanan i empleyado. Na tig a nia, uway, tig nin datu. Guna su nailay nu datu na makauli den tanan su empleyado. Da den empleyado sa kanu opisina. Tig u datu, aden a nia hadiya, regalo ku sa leka sabap sa mapia i kapedtuganul nengka sa laki. Mapia gaid, bakenggay sa hadiya, di papedsaipat sa galipunget. Aden a nia, tig nin, regalo ku sa leka a ulak a imported a subla i kapulu na alaga nin. Tig u pararagang sa ig, endaw ka ipebpaun, datu? Tig nin, hadiya ibagenggay ku, tig nin, sa leka. Na kagina ka ibagenggay ku den, tig nin, sa leka na mapakay muli ka den. Na tig nin, uway datu. Ugaid a imasadan ku bu i ig a nia, pedtimpulan ku para, tig nin, sa makatabang ku sa leka. Minawa su datu. Guna makaludep su mama a matipu, madengki. Tig nin, ngin nengka nakasan sa leka i ulak anan a subla i kapulu na alaga nin? Tig nin, inenggay na datu a. Dikena bun, ugaid a basi, tig nin, sipsip ka. Ka aden dait a bagenggan sa namba ulak sa laki. Kalagunan ku den, tig nin, sia. Na da pun nanggan na datu sa namba ulak i kapulu na alaga nin, seka pan i bagenggan nin a nakamuli-muli bu. Na ya pidtalu nu pararagang sa ig, da ka den, tig nin, galianget ka inggay ku, tig nin, sa leka. Na guna nin na ibagenggay, endaw i kinakua nin na ginansing nin pan. Ka tig nin da dait a makakua sa nia ba ya tabia sa laki. Kalimu-limu ka, tig nin, na di ka edtalu sa datu entu i inagaw ku sa leka. Ka ya ka edtalu na inenggay nengka sa laki. Ka endu di aku nin galipungetan. Tig nin, endaw bu mikiug nengka datu na maitu bun ba i manggula. Kagina taw a dengki, linawag i kaipamusungan nengka, kagina su Allah i semuli sa leka. Guna nin pedtatanggita su ulak, minuli, nan den su mama, bagayanan nin su entain i makapananggit sa ulak. Guna bagukit, kinayapu pasusumbali nu datu sa tig nin, sia ka pan. Tig nin, ngintu ba? Tig nin, da bitia a malendu ka seka i nakapananggit sa ulak, taman sa tinebped nin su ulu nu entu ba a matipu. Ya nin kinagkapita, linamiu menem su datu. Nakauma menem su mama a pararagang sa ig sa mimas menem. Inidsa nu datu, endaw den, tig nin, si kuana, maya minatay? Ka tinimbas kagina magabi, kabaguli nin lu sa walay. Nakagingking su datu. Panun antu? Guna nin bagidsai su patitimbas nin, panun a inanggula? Tig nin, datu, ya taman nambitialan na entain i mananggit sa ulak. Na entu ba i pedtimbasen ku. Bali natawag u datu su padadagang sa ig. Sia ka kun ba, tig nin. Tig nin, ngintu ba, datu? Panun antu ka nakalu sa mama antu i ulak antu? Ha, inenggay ku, tig nin, sa leka. Tig nin, datu, kinua nin sia sa laki, ka di pun kun dait a enggan aku nengka sa maitu ba i kapia nin na ulak ka nakabagu aku bu, sekanin kun i dait a makakua lun. Tig u datu, ngin i sabap nin ka pemas ka, uman ta makapagilaya? Kagina, tig nin, datu, ya nin pidtalu sa bibiag pan sekanin, uman ku ipagarapa sa leka na emas ka, kagina gangingili ka sa laki, sa bangandam ka sa katubanayug ku su ig a ibagenggay ku sa leka. Da makadtalu su datu. Kayu pan ba na bungkal u datu i pedtipun besen su pararagang sa ig. Ngin i maana nin? Da besen taw a gkapia amaingka matipu. Ka san den sa katipu nengka na ya nengka bun pedtipun na ginawa nengka. Ka umana bu man ka makagkapia su katipu, langun taw na demengki ren. Ka endu taw pegkapia. Ugaid na da migkapia a madengki. Da migkapia a makatipu. San den sa katipu nengka sa kaped nengka, san den sa kadengki nengka sa kaped nengka, Tanuri ka imbalingan nu Allah entu ba a itungan sa da gkabinasa nin, ya tabia su taw a madengki. Bali abungan tu i kadengki a. Kagina ilen ka i kadengki na ya kinemuag lun sia sa binatang na asu. Ilay ka ba i mapati. Ka u makakan su ina, embalingan sa salag, apia nakan nin den na iyutan nin pun su pegken nin ka isungit nin pun ku manga wata nin. Ilay ka i manuk, ka amaingka manuk na di keman su ina amaingka aren pegken ka manentek. Kagina paunan nin pan su wata nin mapakan bagu keman su ina nu manuk. Ilay ka i kambing. Kambing, suguen a pipis pan. Igata su ina, di pembuku su ina. Apia pan makatikang bun su purit i ina sa kapedsugui a wata nin lun, di nin tu ipegkeseng. Enduken? Kagina entu ba i kapedsugui a kambing kanu gata si ina, kagina endu gatunag, kagina mategas su gata su ina, endu i kasugul nin lun, susupen nin menem a magayas, na di ipembuku ni ina apia gasakitan, kagina limu nin sa kanu wata nin. Ilay ka i asu. Ka apia pipis nin a makubeu na bagingge. Kagina di nin kalinian i apia nin wata na makakan, ka ya nin bu kalinian na ya bu mauyag. Sabap mambu sa sekanin na madengki, makatipu, apia nin wata binasan. Ilay ka ren i asu, ka da inaden nu Allah a medsik a binatang, ya tabia asu. Enduken? Ilay ka i puting, mangaggar i puting, ya nin makaggar i medsik ta, di ka na puting a. Ugaid a ilay ka i asu, makaggar nin pun i medsik nengka, nan sa Pampers, itangag nin pun. Ha, subla i kagiabu nin. Kagina taw madengki a magiabu. Entain sia i madengki, katemunggu sa lima. Alhamdulillah, da bun besen. Ha? Alhamdulillah, da. Kagina ka maitu. Kaped bu i nia a ipedtalima tanu kanu Ramadan, iyawa su kadengki kanu pamusungan. Ha? Kagina di a benal taliman na Allah su puasa nu taw amaingka nan pun sa ipamusungan ka i kadengki. Di den taliman na Allah. Ugaid na ya den pinakamapia, amaingka mailay nengka su kaped nengka a mapia i katamanan nin, sukur ka sa Allah. Enduken? Ari di panantu ka aren pun pagali nengka a mapia i katamanan nin. Asal mambu seka menem a mapia i katamanan nin, makin tatap ka i kanduan ka sa Allah, sa di ka mabinasa nu limu a nakasampayat sa leka. Ngin i sabap nin? Kagina amain mambu ka mapia i katamanan nengka, mesegan sa mimamasela ka, nan den ba i kangagan nengka mabagsak ka sa tidtu. Ngin i sabap nin? Amaingka ilen tanu i timpu saguna, aren antu, apia pagali ku bun amaingka miskinan, di ku ipamamantag kagina sabap kanu kakawasa ku. Ha? Nia bu na sama ka Josul den a papagali ami. Menganin kasi ku na tig nin pagali ku. Yu bu ba. Kagina di nin matikad talu sa tig nin pagali ku i nan a masiken, kagina di ka nin den ipendait sa ginawa, sabap kanu kapulu nu katamanan nin, seka na ya nin kapegkailay sa leka na mababa su katamanan nengka. Di nengka bu katawan, su taw man a mangababa i katamanan nin na edsukur ka sa Allah a mapulu i katamanan nin. Ngin i sabap nin? Kagina di man katawan i mapulu i katamanan ka u dikena aren mababa i katamanan nin. Ka umana bu kapantay-pantay tanu sa katamanan na da pidtalu a mapulu, da pidtalu a mababa. Kapantay-pantay tanu. Ugaid sabap bu na tusan i kapia na katamanan ka sabap sa aren su miskinan. Ilay nu ba? Na kagina ka seka i kawasa, edsukur ka. Ngin i sabap nin? Aren antu na su limu san sa leka inisampayat, makapasawit nengka su manga taw a gangapasangan, labi-labi den amaingka su manga ulipen nu Allah a tidtu-tidtu a pedsimba. Na nia ba nakauma i Ramadan sa lekitanu, alhamdulillah. Kagina endu gageram nu kawasa su gageram nu miskinan, amaingka da pegken nin. Kagina amaingka seka menem a kamal, nauma ka napuasa. Nakailay ku lun nakatusan bun u natalima i puasa nengka. Ka u di nengka ren magaga kamal, menggay su manga taw pegkamaan nengka. Sabap sa masingit ka, na nia sigu na su kami menem na di nengka ren matika kemua. Ka u di nengka ganggan, apia di nengka makua su kami. Na amaingka da matalima i puasa nengka, subhanallah. Ka u gemanat i Ramadan, san den sa kadakel a ayuda tanu, aden antu nggagadeng a bu i makua ta, kagina kinua na buneg a nia. Na nia den ba i problema nia. Kagina kami tu, na maum, na tana-tana den. U di kena bu su di ku gabalawan i suled ku anan na di bun manggay gapia i ginawa ku pedtayu-tayu. Kagina gapasangan ta. Ikarua na aden anan manga taw a pebos sa may pakasana ku, pakasana ku, nia ku bu pebbawangan na amaika pakagaga su lawas ku, ikadua na kambitiala. Kagina aden a nia manga taw a pedtekoren pebos, apia da kami bun makambitiala. Na bangeni aku sa lekanu sa di aku nu ipegkuman, kagina da pembinasa nu ya tabia saki. Kagina ya talima na taw na mibasad aku na inunta di ku pedtuman. Sia sa lekami, insha Allah, na endaw i madtalu nami, amaingka magaga nu lawas nami, na bawangen nami. Ugaid na di nami menem kabawangen i da nami kasabuti. Ha? Ka makauma ka menem san ta makauma, iya ka nia den menem. Ha? Na kagina kami tu balasan ta tanan nu Allah, sia bu taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.